Sene mangke paduh ti sangat nepati ini ratu sang peragoyan luwih panggung manti ratu semeken pari tatas. nah wentene makadi titiang nemangkin wantah ngatur ning ini, ini kewentenan ido sang narapati nu <tuh> Minako pemucuk angin nyih noyang linggih ido sang prabu tanja lali tanja rad patut ngelungsur agung pangampura apa samua turen bakti sang prabu padut nunas pangaksama eureung ido sang rumago putus semaleh sampun nang lali kupang karo kalih ngaturang sembah pangu <tik> ido sang nado nyen nunas keiwangan nunas pengampuro sampun mejantan sampun pasti kopisan ido anak kelingsir ido sang rumago pandido canin mapan ido merago luwehing mau tamu sayang kapining wargo makbehan magi <tuh> ido <tuh> wawur ratang rumahgo Palungui Ratuyan Palungo, palungo Ratu Sidol nunna sagung pengampuro dumadak dumadk Iidoresi rumahgo pandito sidodong iian ma Rumago Lueh Ido Resi Unikos Ido Ngicinin Pemekas Tamo Ngicin Pinako Ubat Nulat Ubat sumal le yato mejalaran pemastun ido sang rumaga pandito lueh sidoraris nolak ingian upas ilele pisan ne sidimandi mang dora den siro raden mantri si doraris seger kena kadi jatim mulu mapan prabu ngegawatur anak jahil nama pandu kesanirin Orih neng puniko mau ngemlatungin, mangsungin, maka di ido anak kelingsir, bos banget. Ido sang nato, ngugu, atur anak, jahil, ih, suar neng, karo, Si anak Yail anak-ane corrah punika sane madan is warnang karo I <laughs> pun ngeja tem cor jati <hums> ah, Ipan mas warnang karo singlah peminah singlah pengso. Laksana setada melaksan howane cor luar awan si karem punika talar Iwarnangdharo punika. Ninten pisan Uning punapi Untuk ngewalas budi Punapi silau krama punapi Wintani mapidabdab Meprawarti Ring pembanyaran Dan uning singalah pengerasa Singalah pengunodikowah